Nagtitipon-tipon digiti for parents iti probinsya tapnon rambakan ti National Women's Month karamanen ti Rabies Awareness Month. Ti aktibidad anaawagan ti bida ang Fermama ket naisayang kat tapno itag-ay digiti babae ken kastapayen digiti for parents kang runaan nan digiti Fermama asa na mauma ang ipapaay ti komportable abiyag para kaligiti tarakenda nga aso ken pusa. Mangnamnamat ti Provincial Veterinary Office, ababaen kaday ting aktibidad, maipasigurado akanayon nga in good health dagiti taraken, tapno malapedan pa iti panagwaras ti rabies virus. It's a program of the provincial government, collaboration ti PSWDO, kasi the Women's Month, tapos at the same time Rabies Month met from the Provincial Veterinary Office. So adati free anti-rabies vaccination tayo, free deworming treatment, kin adama ti collaboration ti CPF company, so adati surgery da uneg tata. Maysa ni Arlene kadigiti Fermama anang itugot ti taraken na ani Bella, tapno umay na ipadiworm. Prioridad na iti panakaipasigurado ti kinatalged ti taraken na. Siyam amin ti taraken na nga aso, ken talumet ti pusa na at tinawen ang mabakunaan da iti anti-rabies. May mga askal ako. 8 sila, 8. Pang-siyam siya. May pusa pa ako, naka-anti-rabies din. 3 yung pusa ko. Mahilig talaga ako sa mga kuan. Kahit mag-consumption ako sa kulit. Intugot men ni Fermama Caridad dagiti 3 kadagiti 5 nga aso na nga iso da Tibon, Lucas, ken Tomas, tapno umay na ipakapon dagitoy. Ibilang na a pamilya dagiti alaga na ken para ken kuana, timay sa responsable a for parent, ket nasken asiguradwen na ti kinatalged dagiti taraken na, ken kastamet ten dagiti tattao iti aglawlaw na. Apay nga para kanya yung importante nga bakunaan dagiti aso tayo. Ay kasapulan asertano makakagadake an nga delikado. Saka maprotektaran nga agsaki da no maikanda ti agas da. Ay parting ko ito sa buhay ko, sir. Pag nawala sila doon sa akin, inahanap ko. Umiiyak ako kung di ko nahanap itong mga alaga ko. Yes. Oo. Mahal na mahal ko kasi ang aso po. Ita a Rabies Awareness Month, naiget ti panagpalagip ti Provincial Veterinary Office iti importansya ti panakabakuna ti anti-rabies dagiti taraken nga aso ken pusa kang runaan na itan ang umatngato ti temperatura ti aglawlaw. Palawag ti ahensya nga adda koneksyon ti summer season iti panagraira ti rabies virus. Ada ngamin ti season nga iti breeding ti aso. So no breeding ti aso ngamin as long as 2 kilometer maangot dayjay lalaki nga aso dayjay agmaya nga aso. So the tendency araken da tata dayjay agmaya nga aso. So dayjay time nga agkukumpol da huma, syempre aglalaban na dagita. So hante nga makuano ada possibility na ngamin nga ada mailaok kanya ada rabies na. Ti rabies virus ket delikado, kaputa 100% iti fatality rate na no mabaybayan ti taraken ken kastapayen ti individual a naakaran kadaytoy arason no apay nga importante ti bakuna ken kastameten iti saan na panang palubos arumwar dagiti taraken iti pagtaingan no awan lisda dagitoy. Mark Magdirila, Balitang Solid North.